No bíkké boko bidaga. Ngo Walputi, ngo magbabu ina magbo. Ngo bukur jaga nge. Malo magbo. Police training kabo kabo bijoye poisa lagi dam gela. Chupa kangki to kabil no si. Walputi do i tenso i ngo duda to. Ukum mola. Ngo Walputi, ngo magbabu ina magbo. Ngo bukur jaga nge. Malo magbo. Police training kabo kabo bijoye poisa lagi dam gela. Chupa kangki to kabil no si. Walputi do i tenso i ngo duda to. Ukum mola bom gela anni anni. Imara poro kali den bal dobo gela ngo sipang moto. Sipang moto. Ngo kami ikcho sikang anni anni de. Ngo kami ikcho sikang au kutung lo ya. Au de tele baba galo babu am gela. Pada suka de sipang. Bíro abuné. Bíro abuné. Kapé kapé sikla lagdo ko lukan kete ka. Sídém légadém exactly ngoko question kenmang, idokom leng mimé delo, mimé ekum del gíla, mimé ekum delokké anda abo arík ikolo, arík ikolo gíla, arík imínla igela, arík lokké ekum gíla dakuai. Arík igela mane ukum dopé gíla doku dodo. Ekum dopé gíla doku dodo. Lo just dekom bedang, matlab maximum bedang ém dugin pala ekum pui doku delo. Just highway lokké ekum turning ikopak delo. Mélam lokké gari ko AR 01 S 4040 Itanagar gari ko démé bike démé pura dub kela aru tani ém kom anyi dém milom. No bíro dém na aru yingné dém mai? Yingné mimé dém. Mimé dém mane anyi dém mane tukke to bo. Odok léga nolu silo mane postmortem mane ikolo gídu bo na aru. Delokké ngolu méyum Jonai Police Thana lo gíto, Jonai Police Thana lo gíla FIR ko bito, FIR binamé OC PS Jonai. Mé FIR report ém ngolum bimang. Inamé ngolu approach to OC PS Jonai ém, ngolum FIR report ém ngolum handover langkukam, inamé méyum koram to delokké kilo nyampo biyém duai, idokom lately biyém kai hupak, ngolu hupak Dhemaji postmortem légapé pédung, postmortem igela holok kahalangkula, ngolu Jonai Police Station lo gíla FIR copy ém ngolu lalenyi. Lalenyi. Odokké dukkéné gari dém sogap toné? Dukkéné gari dém police thana sotu. Thana mane sogap lamatu na driver dém ka? Driver dém kom solamatu. Oko taniyan mane? Driving iné dé driver dé. Iné dok abung. Kayé. Talé? Talém Mije. Talé Mije. Talém Mije. Mije. Siné dok aminé okom tano bíro dok kam? Bijoy Mije. Bijoy? Mije. Mije. Iye baru. Mane postmortem iko jaga sob gípítak bongom kintu arang olop gamo ma binu orok kam pita kom siné bík bíro. No bík bíro ai. Ha? Agar ké mane bík bíro na. Bíro ai na aminé abuné. Aminé. Aminé. Acha bík ukum dokol moni kapé ukum dana? Lai Mikuri. Dokol amin bidu, ha? Rayang. Rayang ko. Odokké ghotona dé kapé kapé ikana ajjo kono lukan kete ka? Mémilbo pak di sikang? Ekeo anyi sikang. Ekeo pa anyi sikang. Aomang antikun? Kamang ada. Aomang mane kamada nai. Amil gínam anti idak bon? Amil gínam ego seputung ada. Oh, anu pé mane amil gínam nai. Bí oko agerém gídakan moni kapé bí? Gan mota ga dakanam film shooting da. Oh, gan mota ga film shooting mane shooting dang nai. Adi Mising mane film na shooting dang nai. Morokké ngo bík bíro dém supak lupo suto bísin airup madira dung. Bojéko agom lulimam da orokké ngo éddíko kapé léngkan nai je léngkan bomna sestaye bík dead body dém supak bomnen dokodo rong léngkanye orokké arang olop ngo pot supak duk bomna gídak tubo. Sida gari sokki Monika Patir ké dead body dém supak duk bomna gídak tubo.